Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab peb cov ntseeg uas hmov thiab tshua. Kuv zoo siab lub sij hawm no kuv los coj peb sib cog kawm Vajtswv txoj lus txuas ntxiv. Kuv los coj peb los kawm txog ntawm lub tsev taub txuas ntxiv tom ntej ntawm no. Kuv ntseeg thiab cia siab hais tias dhau ntawm Vajtswv txoj lus ntawm no yuav ua rau peb cov ntseeg feeb meej thiab peb paub tseeb hais tias lub tsev ntaub no muaj nqis li cas rau peb cov uas ntseeg Yexus Khetos. Lub sij hawm no kuv coj peb los kawm Vajtswv txoj lus, thov caw peb nrog kuv nthuav Vajtswv txoj lus ua ke. Nyob ntawm phau ntawv Khiav Dim tshooj 27 nyob rau nqe 9 mus hais li no: Koj yuav tsum xov lub vaj ncig lub tsev ntaub, muab daim ntaub mag uas ntev 100 tshim xov sab nrad, muab 20 tus kav tooj ua ncej, muab 20 tus kav tooj tiag taw. Tiam sis cov khawb thiab cov hluas yog muab nyiaj ua. Yog li mas Vajtswv txoj lus no nws tau qhia ntsis txog rau peb paub txog nyob rau ntawm lub tsev ntaub ntawm no, nws tau txhom 20 tus ncej raws nim no sab phab ntsa nyob rau qhov ntev, qhov dav yog 10 tus ncej. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus no tau qhia rau peb paub hais tias nyob rau hauv lub tsev ntaub ntawm no, nws muaj cov ncej uas txhom lossis cov ncej uas txawb thiab los tuav nim no cov ntaub ntawd, thiab xov vaj ncig tawg puag ncig lub tsev ntaub ntawm no, kom tsis muaj ib yam tsiaj yuav mus tau rau hauv, tsis muaj ib tug neeg twg mus tau rau hauv ntawd. Qhov chaw ntawd yog qhov chaw dawb huv. Yog li ntawd peb cov ntseeg txhua leej txhua tus yuav tsum paub hais tias ua yam dab tsi los yuav tsum tau muaj feeb kais. Peb yuav tsum tau feeb kais, nws muaj sab hauv thiab sab nraud. Zoo yam li lub tsev peb tab tom nyob tam sim no los peb lub tsev no nws yeej muaj sab nraum zoov thiab hauv tsev. Nraum zoov mas nws tsis yog tsev lawm, tiam sis hauv tsev no mas sab phab ntsa rov hauv tsev mas qhov ntawd yog peb lub tsev. Peb lub tsev no yog peb qhov chaw nyob, peb lub tsev no yog peb lub ntiag tug, peb qhov chaw nyob, peb qhov chaw pw thiab peb yog peb li. Dua nraum zoov no ces nraum zoov no tsis yog peb li lawm, rau qhov nraud ces nws tsis yog peb li av thiab nraud ces dhau mus nraum zoov lawm, nraud mas yog tag nrho txhua tus neeg li. Yog li ntawd mas peb yuav tsum tau feeb kais muaj txog tus kiam lossis tus nrim uas nyob rau sab nraud thiab sab hauv. Vim li no Vajtswv txoj lus thiaj li qhia rau peb paub ntsis txog thaum Vajtswv ua lub tsev ntaub ntawm no, Vajtswv kom Mauxes los tsim tsa lub tsev ntaub lossis tsa lub tsev ntaub ntawm no, Mauxes yuav tsum tau ua raws li Vajtswv tej lus sam fwm. Mauxes yuav tsum tau muab cov ntaub mag dawb uas zoo kawg nkaus coj los xov ncig lub tsev ntaub ntawm no. Yog li mas nyob rau ntawm lub tsev ntaub ntawm no nws muaj cov ncej uas txhom lossis cov ncej txawb uas nim no tuav daim ntaub no. Ib chav ntawm daim ntaub no mus tau tus ncej tom no thiab tus ncej tod ces yog ntev li 5 tshim. Yog li mas daim ntaub no yog daim ntaub uas zoo kawg nkaus, ib daim ntaub dawb uas zoo kawg nkaus li. Muab siv coj los ua ib lub tsev ntaub rau tus Tswv lossis ib lub tsev ntaub rau tus Tswv thiab neeg sib ntsib tau. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, daim ntaub no ua tus kiam quas thiab ua tus laj kab thaiv kom peb paub tseeb hais tias qhov no yog rau ntawm daim ntaub no sab hauv ces nim no yog thaj dawb huv, yog qhov av dawb huv. Daim ntaub no rov sab nraud ces yog cov av phem, cov av qias thiab cov av tsis huv. Yog li ntawd mas peb yuav tsum ua tib zoo saib saib peb tab tom nyob sab hauv lossis nyob sab nraud. Sab hauv ces yog Vajtswv qhov chaw nyob, sab hauv ces yog qhov chaw uas dawb huv thiab zoo kawg nkaus. Sab nraud ces yog sab uas tias nraum zoov uas yog qhov phem thiab qhov qias. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no peb cov uas ntseeg Tswv Yexus, peb cov los txais yuav txoj moo zoo lossis los ntseeg txoj moo zoo no, peb cov ntseeg txhua tus yuav tsum tau feeb kais los ntawm txoj kev ntseeg tiag tiag li. Txoj kev ntseeg yog ntseeg li cas peb thiaj li suav tau hais tias yog cov uas ntseeg. Rau qhov nyob rau lub ntiaj teb no neeg yuav ntseeg li cas los muaj tag nrho. Tiam sis nco qab ntsoov tias peb yuav tsum muaj daim ntaub no qua peb thiaj yuav paub tias daim ntaub nyob sab hauv, daim ntaub sab nraud no ces peb thiaj paub. Hnub no txawm koj tias koj ib tug ntseeg Vajtswv, koj ib tug thawj coj, ib tug xwb fwb tau 20-30 lub xyoo los qhov ntawd nyob ntawm koj. Tiam sis koj tsum feeb kais tau tias tus uas nyob sab hauv lossis nyob sab nraud, nyob hauv tsev lossis nyob nraum zoov. Vajtswv txoj lus ntawm no, kuv xav coj peb los kawm Vajtswv txoj lus txuas ntxiv nyob ntawm phau ntawv Nkauj. Phau ntawv Nkauj tshooj 119, Vajtswv txoj lus sau li no. Tus Tswv, koj txoj lus yuav nyob mus ib txhis, thiab nyob ruaj nreeg saum ntuj ceeb tsheej mus li. Koj txoj kev ncaj ncees nyob ib tiam dhau ib tiam. Koj teeb lub ntiaj teb no tseg li cas, nws yuav nyob li ntawd mus li. Nyob rau ntawm no mas tau qhia tsis tias Vajtswv txoj lus yuav nyob mus ib txhis. Vajtswv txoj lus no yog txoj lus yuav nyob mus ib txhis li. Vajtswv txoj kev ncaj ncees no yuav nyob mus txhua txhua tiam li. Yog li ntawd mas peb yuav ua li cas peb thiaj yog cov uas ntseeg Vajtswv? Vajtswv txoj lus no qhia tseeb rau peb paub tias txoj lus no nrog peb nyob mus ib txhis. Txoj lus no yog txoj lus uas qhia rau peb paub hais tias tus uas ntseeg thiab tus uas tsis ntseeg zoo li cas. Tus uas ntseeg Vajtswv txoj lus no, tus no yog hais lawv li txoj lus thiab ua lawv li txoj lus hais. Ho tus uas tsis ntseeg txoj lus no, nws yuav hais ub hais no, nws yuav hais ntau kawg nkaus, nws yuav txawj yuav ntse npaum li cas los yog nws hais dhau los ntawm txoj lus no lawm ces tus no yog hais nyob rau sab nraud lawm xwb. Tus no tsis yog nyob sab hauv. Yog li Vajtswv txoj lus no yog txoj lus ua rau peb pom thiab qhia rau peb paub tseeb hais tias tus uas ntseeg Vajtswv txoj lus tus ntawd lub neej zoo li cas, tus uas tsis ntseeg Vajtswv txoj lus tus no lub neej zoo li cas. Tus uas muaj Vajtswv txoj lus coj nws lawm tus no yuav tsis mus ua lub neej raws li ntiaj teb ua. Tus uas muaj Vajtswv txoj lus nyob hauv nws lub siab lawm tus no feeb kais tau qhov phem thiab qhov zoo. Tus uas muaj Vajtswv txoj lus nyob rau hauv nws lawm tus no paub tias qhov ncaj thiab qhov tsis ncaj, qhov ncaj thiab qhov txhaum. Yog li mas hnub no koj muaj Vajtswv txoj lus nyob hauv koj lawm koj tsis mus ua txoj kev txhaum, rau qhov txoj lus no qhia rau koj paub hais tias txoj kev txhaum zoo li cas thiab txoj kev ncaj ncees zoo li cas. Txoj lus no nws zoo li tus laj kab lossis nws zoo li lub vaj uas thaiv lub, lub vaj uas xov ncig lub tsev ntawm no. Txoj lus no nws yog tus nrim lossis txoj lus no nws yog lub hav vaj uas xov tawg puag ncig lub tsev, kom peb cov uas ntseeg Tswv Yexus peb feeb kais tau tias tus uas nim no muaj Vajtswv thiab tus tsis muaj Vajtswv, tus uas nyob hauv Vajtswv thiab tus uas tsis nyob hauv Vajtswv zoo li cas. Tus uas nyob hauv Vajtswv lawm tus no nws muaj Vajtswv txoj lus thiab nws muaj Vajtswv txoj kev hlub, muaj Vajtswv txoj kev cawm dim nyob rau hauv ntawd. Nyob rau hauv tus no nws yog ib tug uas nim no puv npo Vajtswv txoj lus, rau qhov txoj lus no ua rau nws feeb kais tau tias yam no yog yam uas Vajtswv siv lossis yam no yam uas raws li Vajtswv dej siab, Vajtswv lub siab nyiam. Yam no yog yam uas Vajtswv ntxub thiab yam no yog yam uas Vajtswv pom tias suav tias qhov no yog txoj kev txhoj kev txhaum. Yog li mas hnub no yog peb muaj Vajtswv txoj lus no lawm, ces peb thiaj li yog cov uas nim no nyob rau sab hauv. Nyob rau sab hauv no mas yog hauv uas dawb huv thiab ncaj ncees. Yog li ntawd peb cov kwv tij uas peb twb los ntseeg Vajtswv, peb twb los ntseeg Yexus, twb ua kev cai raus dej, twb los koom sib tw rooj mov lawm los peb tseem txhuav kev txhaum, yog li ntawd peb nyob sab hauv sis sab nraud? Sab hauv no nws yog sab hauv tsev ntawd nws yog hauv uas dawb huv thiab ncaj ncees. Dhau ntawm lub tsev ntaub no sab hauv no mas nws yog cov neeg ncaj ncees thiaj mus tau xwb. Cov neeg tsis ncaj ncees yuav mus tsis tau rau hauv. Yog li hnub no koj los ntseeg Tswv Yexus, koj twb los txais yuav Tswv Yexus koj tus Tswv lawm, tiam sis koj tseem txhuav kev txhum, koj tseem muaj txim no, koj nyob sab hauv lossis nyob sab nraud? Koj tseem nyob rau sab nraud, tsis tau mus rau sab hauv. Sab hauv no tsuas cov neeg ncaj ncees thiaj mus tau. Tsuas cov neeg ncaj ncees thiaj li muaj feem yuav mus tau rau sab hauv no. Twb yog vim li ntawd ua ntej peb cov uas ntseeg, peb yuav tsum feeb kais tau tias cov neeg ncaj ncees thiab cov neeg txhaum zoo li cas. Tus uas muaj kev txhaum tus ntawd yeej nyob tsis tau rau sab hauv li. Sab hauv no tsuas pub rau cov neeg ncaj ncees nyob xwb. Ces kuv coj peb los kawm ib nqe nyob rau ntawm Phau Ntawv Nkauj tshooj 118 nyob rau nqe 20 no hais li no: Ntawm no yog tus Tswv lub rooj vag, tsuas yog tus neeg ncaj ncees thiaj mus tau rau hauv xwb. Ces mas tus Tswv lub rooj vag no tsuas cov neeg ncaj ncees thiaj mus tau. Cov neeg tsis ncaj ncees yuav mus tsis tau ntawm lub rooj vag no mus. Hnub no peb twb los ntseeg Vajtswv los peb pheej tsis kam lees yuav Vajtswv txoj kev ncaj ncees. Peb tsis kam lees yuav txoj kev ncaj ncees uas Vajtswv qhia Vajtswv pub. Peb pheej yuav siv peb dag lub zog no ua. Ces peb yuav cas mus tau rau hauv lub tsev ntaub ntawm no? Yuav cas mus rau tus Tswv lub tuam tsev ntawm no? Lub tuam tsev ntawm no yog lub tuam tsev uas ncaj ncees. Tsuas yog cov neeg ncaj ncees thiaj mus tau xwb. Yog li mas Vajtswv txoj lus no yog txoj lus ncaj ncees thiab txoj lus dawb huv. Txhua tus uas ntseeg txoj lus no ces tau txoj kev ncaj ncees thiab tau txoj kev dawb huv. Rau qhov txoj lus no feeb kais tau peb paub hais tias tus uas muaj txoj lus thiab tus uas tsis muaj txoj lus. Peb txawm yog tus neeg txhaum, tus neeg phem, tus neeg qias li cas los thaum peb pom peb tus kheej tus neeg txhaum lawm, peb pom tias peb yog tus neeg phem lawm ces peb tso peb tus kheej no pov tseg. Peb los ntseeg thiab peb los yuav Vajtswv txoj lus no los ua peb tug. Txoj lus no yog txoj lus dawb huv thiab yog Vajtswv tus ntsuj plig tshoov neeg lub siab sau, thiab txoj lus no yog Vaj Ntsuj Plig. Tus uas yuav txoj lus no thiab ntseeg txoj lus no thiab txais yuav txoj lus no los nyob rau hauv yus lawm, tus no yog tus uas nyob rau hauv Tswv Yexus Khetos. Nyob Tswv Yexus Khetos, yog peb nyob Yexus Khetos lawm, Yexus Khetos tsis muaj kev txhaum ces peb yeej tsis muaj kev txhaum ib yam nkaus. Yexus Khetos yog tus neeg ncaj ncees ces peb yog neeg ncaj ncees ib yam nkaus. Rau qhov peb tsis yog tus uas nyob sab nraud tiam sis peb yog cov uas nyob sab hauv. Nyob sab hauv. Lawv li Vajtswv txoj lus tau sau tseg qhia rau peb paub txog Yexus Khetos tau hais tseg cia tias Yexus niam thiab Yexus cov kwv tuaj nyob nraum zoov yuav ntsib Yexus. Tiam sis Yexus hais tias cov nyob nraum zoov tsis yog, tsuas cov nyob hauv no thiaj yog kuv niam thiab yog kuv cov kwv xwb. Cov nyob nraum zoov tsis yog. Dua li cov nyob sab nraud mas tsis yog. Cov uas tsis muaj Vajtswv txoj lus uas siv yus lub tswv yim, siv yus txoj kev txawj ntse no los hais, hais tsis txawj tag thiab piav tsis txawj kawg ntawd, cov ntawd yog nws piav raws nws txoj kev txawj ntse, nws piav raws lub tswv yim thiab tej uas nws txawj nws ntse nws kawm los xwb. Nws tsis yuav Vajtswv txoj lus ntawm no, txawm yog koj txawj yuav ntse npaum li cas los peb yuav tsum tau nyoog, yuav tsum tau fwm txoj lus ntawm no, rau qhov txoj lus no yog Vajtswv tej lus uas dawb huv kawg nkaus. Txoj dawb huv kawg nkaus. Yog li ntawd mas yuav tsum muaj txoj lus no peb thiaj li paub hais tias tus twg yog tus uas nyob rau sab hauv thiab tus twg nyob sab nraud. Peb cov uas los ntseeg Tswv Yexus peb tsum feeb kais tau tias tus uas ntseeg Vajtswv txoj lus thiab tus uas tsis ntseeg Vajtswv txoj lus. Tus uas ntseeg Vajtswv txoj lus yog tus uas hais qhov twg los nws tsuas hais cia uas nyob hauv Vajtswv txoj lus xwb, nws tsuas yuav lawv li txoj lus ntawd hais xwb. Tus uas nim no tsis ntseeg Vajtswv txoj lus ces nws yuav hais raws nws kev xav, nws yuav hais raws nws txoj kev txawj ntse, nws yuav hais tej uas nws ua xwb, tej no tsis nyob hauv Vajtswv txoj lus. Yog li ntawd mas kuv xav kom peb cov uas ntseeg nco qab ntsoov hais tias Vajtswv txoj lus ntawm no nws muaj nqis li cas. Nyob ntawm tshooj 119 ntawm no nqe 105, koj txoj lus zoo ib yam lub teeb uas ci taws ua kuv ntej thiab ci rau kuv txoj hauv kev. Peb yog cov neeg uas dig muag nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Peb tsis pom kev tiam sis Vajtswv txoj lus no yog lub teeb uas taws ua peb ntej thiab ci rau peb pom kev, ci rau peb pom rau tom ntej no peb yuav zoo li cas, peb yuav tau li cas. Peb muaj txoj lus lawm peb tsis ntshai dawm pob zeb pob ntoo, peb tsis ntshai yuav poob qhov rau qhov nim no lub teeb no ci rau peb pom kev lawm. Peb muaj Vajtswv txoj lus lawm peb tsis ntshai. Peb muaj txoj lus lawm peb muaj txoj kev ncaj ncees, peb muaj txoj lus lawm peb pom rau tom ntej tias ib hnub tom ntej no Tswv Yexus rov qab los peb yuav tau nrog nws nyob. Peb muaj Vajtswv txoj lus lawm peb ntseeg hais tias txawm yog hmo no lossis nim no tag kis lossis lwm xyoo Tswv Yexus los los peb yeej yuav muaj feem muaj tug mus nyob nws lub teb chaws. Rau qhov txoj lus no yog lub teeb ci rau peb pom kev hais tias muaj tseeb tiag tiag li peb twb dim ntawm txoj kev txhaum thiab txoj kev tuag los mus lawm. Yog li mas txoj lus no yuav qhia rau peb paub tseeb hais tias tus laj kab sab nraud thiab tus laj kab sab hauv. Vajtswv txoj lus no yuav qhia rau peb paub tias cov uas ntseeg Yexus Khetos thiab cov uas tsis ntseeg Yexus Khetos. Cov uas ntseeg Yexus Khetos lawm nws yuav hais raws Yexus Khetos hais thiab nws yuav ua raws Yexus Khetos ua. Ho cov uas tsis ntseeg Yexus Khetos, cov no nws yuav ua raws nws hais thiab nws yuav ua raws nws ua. Yog li ntawd mas peb thiaj paub tseeb hais tias cov uas nyob sab nraud thiab cov sab hauv zoo li cas. Peb ua tib zoo xav saib tus neeg nyob sab hauv tsev nag los puas yuav ntub tau. Nag los tsis ntub rau qhov lub tsev no twb vov thiab thaiv nws lawm. Tiam sis tus uas nyob sab nraud ne, nag los nws puas yuav ntub? Nws yeej yuav ntub xwb xwb li. Tus uas nyob hauv Yexus Khetos puas muaj kev txhum? Kev txhum puas raug nws tau? Raug tsis tau. Tiam sis tus uas nyob rau sab nraud ne kev txhaum puas raug tau? Kev txhaum raug tau, kev txhaum khi koj tau, rau qhov koj tsis muaj Yexus Khetos nyob hauv koj, koj tsis muaj txoj lus no qhwv koj, tsis muaj txoj lus no pab koj. Yog li ntawd mas koj yooj yim poob rau txoj kev txhum thiab yooj yim raug txoj kev txhaum khi kawg nkaus li. Twb yog vim li ntawd peb cov ntseeg yuav tsum nco qab ntsoov tias Vajtswv txoj lus no yog txoj lus qhia rau peb paub hais tias daim ntaub no yog daim ntaub uas quas lossis thaiv kom tsis pub ib yam dab tsi yuav mus tau rau hauv lub tsev ntawm no, tsuas yog mus ntawm lub qhov rooj mus xwb thiaj tau. Yog li ntawd mas kom peb cov ntseeg nco ntsoov hais tias Vajtswv txoj lus no yog txoj lus uas thaiv peb thiab yog txoj lus uas tsom kwm peb. Yog hnub no koj muaj txoj lus no nyob koj lub siab lawm, txoj lus no yuav qhuab yuav ntuas koj, thiab txoj lus no yuav coj koj mus ntsib txoj kev tau zoo, yuav coj koj mus txog Vajtswv lub teb chaws. Nyob ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 1 nqe 4 hais tias txoj lus no yog lub hauv paus txoj sia, thiab txoj sia yog qhov kaj rau neeg ntiaj teb pom kev. Twb yog vim li ntawd txhua tus yuav tsum tau ntseeg Vajtswv txoj lus ntawm no. Peb tsis txhob cia siab rau neeg, tiam sis peb cia siab rau Vajtswv txoj lus no. Txoj lus no nws yog tus laj kab lossis yog tus nrim uas nim no thaiv tsis pub nim no txhua yam yuav mus tau rau lub tsev ntawd. Tsuas yog cov neeg ncaj ncees dawb huv thiaj mus tau xwb. Yog li ntawd mas Vajtswv txoj lus no yog txoj lus uas qhia rau peb paub tias txhua tus uas ntseeg txoj lus no yog neeg ncaj ncees. Txhua tus uas ntseeg Vajtswv txoj lus no yog Vajtswv cov me nyuam, thiab txhua tus uas ntseeg Vajtswv txoj lus no Vajtswv pub txoj sia nti rau ib txhis rau tus neeg ntawd. Yog mas daim ntaub uas xov ncig lub tsev ntaub ntawd tau hais txog yog Vajtswv txoj lus uas niaj hnub no peb tab tom kawm thiab tab tom mloog ntawm no. Dhau ntawm txoj lus ntawd peb thiaj li yuav mus tau rau hauv Vajtswv lub teb chaws. Yog tsis dhau ntawm Vajtswv txoj lus no peb mus tsis tau rau hauv Vajtswv lub teb chaws. Yog hnub no koj xav mus Vajtswv teb chaws koj tsum mus dhau ntawm Vajtswv txoj lus ntawm no. Txoj lus no nws yog txoj kev rau koj taug tom ntej. Txoj lus no nws yuav ua tus nrim rau koj seb koj nyob hauv txoj lus lossis koj nyob sab nraum txoj lus. Yog koj nyob sab hauv txoj lus, ces txoj lus no yog txoj lus ncaj ncees, ces koj nyob hauv txoj lus no koj yeej ncaj ncees. Txoj lus no yog txoj lus dawb huv, yog koj nyob hauv txoj lus no koj yeej dawb huv. Kuv ntseeg thiab cia siab tias peb cov ntseeg txhua tus yuav tsum tau feeb kais, yuav tsum paub tseeb hais tias hnub no koj los ntseeg Yexus Khetos lawm koj puas tau ncaj ncees, puas tau dawb huv. Koj nyob hauv Vajtswv txoj lus lossis koj nyob sab nraum Vajtswv txoj lus? Yog koj nyob hauv Vajtswv txoj lus no koj yuav hais raws li txoj lus no hais, koj yuav ua raws li txoj lus no ua. Cov uas ntseeg Yexus Khetos yuav raug txoj kev tsim txom, yuav raug luag ntxub, raug luag thuam, raug luag ntiab tawm, rau qhov txoj lus no hais li ntawd. Yog hnub no koj lub neej tsis mus li ntawd, koj tsis raug luag thuam, tsis raug luag ntxub, koj lub neej tsis mus li no, koj ua tib zoo xav seb koj nyob sab nraud lossis nyob sab hauv. Koj zoo li tus neeg uas nim no tsis muaj tswv, koj zoo li tus tsiaj uas tsis muaj tswv uas nyob sab nraud xwb. Koj yuav mus tsis tau rau sab hauv na. Yog ntawd mas nco qab ntsoov tias hnub no peb cov uas ntseeg Tswv Yexus, peb tsis yog cov uas yuav nyob sab nraud, tiam sis peb tsum nyob sab hauv. Yog hnub no koj yog ib tug ntseeg Vajtswv tiag, koj yuav hais raws li Vajtswv txoj lus hais. Koj tsis hais raws li koj txoj kev xav thiab tsis hais raws li koj tej hauj lwm koj ua. Kuv ntseeg thiab cia siab tias peb txhua tus uas hnov Vajtswv txoj lus ntawm no, txhua tus uas kawm Vajtswv txoj lus ntawm no, kom peb paub tseeb hais tias ntawm peb tus kheej no peb ua tsis tau ib yam dab tsi li, tsuas yog kawg dhau los ntawm Vajtswv txoj lus no peb thiaj li yuav mus tau Vajtswv lub teb chaws. Yog peb ntseeg thiab cia siab rau Vajtswv txoj lus ntawm no, peb cia siab rau Vajtswv txoj moo zoo no, peb yeej yuav dim xwb xwb li. Vajtswv txoj lus sau ntsis nyob rau ntawm phau ntawv 1 Kauleethaus tshooj 15 nqe 1 mus rau nqe 2. Nws hais li no, ces kuv coj peb lam saib tsuas ntxiv. Nws hais li no tias, cov kwv tij, kuv xav kom nej nco ntsoov txoj moo zoo uas kuv twb qhia rau nej thiab nej twb ntseeg lawm, thiab nej niaj hnub los, thiab nej niaj hnub, thiab niaj hnub no los nej tseem ntseeg li qub. Yog nej cim ntsoov txoj moo zoo uas kuv qhia rau nej, nej yeej yuav dim nej lub txim. Ntshai nyob tsam nej ho tsis ntseeg tiag xwb. Yog nej cim ntsoov txoj moo zoo no, nej cia siab ntsoov rau txoj moo zoo no, nej khaws txoj moo zoo rau nruab siab, nej yeej yuav dim nej lub txim xwb. Tiam sis ntshai nyob tsam nej ho tsis ntseeg txoj lus no tiag, nej mus ntseeg nej txoj kev xav, nej mus ntseeg nej lub siab qub, ces thaum ntawd nej yuav plam txoj sia thiab nej yuav tsis tau mus nyob Vajtswv teb chaws. Yog ntawd peb cov uas ntseeg Tswv Yexus peb yuav tsum tau feeb kais, peb tsum tau muaj Vajtswv txoj lus no nyob hauv peb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb cov ntseeg txhua leej txhua tus kom peb tau txais Vajtswv txoj koob hmoov. Sawv daws nyob zoo.